Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona pale inaelezea jinsi Esau anamuuzia haki yake ya uzazi Yakobo. Haleluya. Kuna kitu cha kujifunza pale. Tunaona Biblia inatuambia kwamba huyu Esau alikuwa na uhitaji wa chakula. Yani hili ni jaribu ambalo ni mfano halisi ambao unatokea katika maisha yetu. Biblia inatuambia pale katika Mathayo 6:32 mpaka 33. Yani ni mahitaji ambayo tunahitaji katika maisha yetu, lakini Biblia inatuambia Mungu wetu anajua kwamba tunahitaji hayo mahitaji, lakini tumeambiwa cha kwanza kukiangalia ni ufalme wa mbinguni na haki yake. Unaweza ukawa umefanikiwa kutafuta ufalme wa mbinguni na kupata haki yake Mungu. Sasa kabla Mungu hajaingia ile hatua ya kutimiza ahadi yake ya kwamba atatuzidishia yote, yani yote unayohitaji wewe atakupa. Kabla ya hapo kuna jaribu utapitishwa mwana wa Mungu. Ndio kama ile jaribu alopitishiwa Esau. Huko katika Kristo, tafakari mwenyewe. Una situation ngapi umepitia? Changamoto ya kukosa chakula mpaka ukaona kabisa mimi hapa nakaribia kufa. Ile ni haki iliyotoka mbinguni, ni baraka ya mbinguni, kwamba akaidharau ile haki yake. Hii inaweza ikawa ni tabia ndani yako mwana wa Mungu. Sijui bado kuna tabia ngapi hazijaondoka, lakini hapa inatuambia kuna tabia ya dharau. Inawezekana na wewe tabia unayo ya kudharau mambo ya Mungu na kuvipa thamani vile vya duniani, yani vile vinavyoonekana. Akaona kwamba hiki chakula ndio muhimu kwa sasa, lakini kile cha Mungu hakina thamani. Unaona, alitafuta mpaka akafanikiwa kupata. Na wewe kama hivyo unavyojitahidi, unafunga, unaomba, mikesha unakesha, unakuja sasa kupata ile haki ya Mungu, lakini mwisho wa siku unapitishwa kwenye jaribu la chakula, unakuja unadharau ile haki ya Mungu. Biblia inatuambia huko mbeleni, ukisoma pale katika Waebrania, kwa sababu tu ya dharau unatolewa katika sifa ya kuwa mcha Mungu. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba aliyeuza ulisi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja, havikuwa viwili. Yani tendo inafanyika mara moja tu, unakuwa yote mazuri uliyofanya, si ulikesha, uliombea watu, Mungu akumbuke hayo. Anaangalia mwisho wako. Mwisho wa Esau ulikuwa mbaya. Mbaya pale alipokuwa amepitishwa ile jaribu la chakula, akaona kabisa anakaribia kufa, hakuweza kumaliza salama. Alipokula kashashiba, sasa anaanza kutafakari, hivi ile baraka nilouza ile haki yangu kwa kitu kile sikufanya sawa. Anataka sasa kuirudisha. Lakini Biblia inatuambia kwamba alikataliwa japokuwa aliomba kwa machozi. Yani akupenda kile Mungu amempa, akakidharau, akathamini vile vya duniani. Katika maombi yako, omba sana Mungu akujalie mwisho mwema. Omba Mungu vile vile akuondolee tabia yoyote ambayo shetani kapanga kuitumia kukuletea anguko. Vile vile tuombe Mungu atujaze upendo. Ni maombi ya kila siku, kwa sababu neno linatuambia hiki ni kipindi cha mwisho, upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo katika maombi yako omba sana Mungu akujaze upendo. Ukiwa na upendo utathamini vile vya Mungu ambavyo hata havionekani. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kama umepata kunielewa. Amen.